Halo, ketemu lagi deng dia lagi, dia lagi, baku dapa deng kita. Dan hari ini kita mo kase tau pa tamang-tamang deng pa tante-tante deng om-om. Kita di sini lagi mo se tau tentang Riverview Residence JBK. Apa itu Riverview Residence JBK? Subscribe dulu, kong baru kita se terus. Bagini kwa depe cerita. Kita lagi kerja di JBK, bajual apartemen, ruko deng kios. Nah, itu kwa yang kita mo se bilang pa om-om deng tante-tante deng nyong-nyong deng keke-keke. Soalnya dia pe tampa pe bagus skali, karna dia pe tampa ini di tenga-tenga kawasan industri nasional. Pertama jo, mo kase tau, subscribe, ketemu lagi dengan dia lagi, dia lagi, Yance Gosal. Oke, jang lupa itu, tu subscribe. Dia ada di tenga-tenga kawasan industri nasional. Pertama, ini so jadi tu apartemen deng ada kios, deng ada ruko, apartemen. Ada di tenga-tenga kawasan industri JBK, MM 2100, Egypt, Lippo, Hyundai, dan Delta Mas. Mo tunggu apa le? Skarang ngana telpon pa Yance Gosal, kong bilang kita mau beli ruko karna ruko harga 1,5 M untuk KPA. Dan apartemen masih promo, masih ada dua tiga unit yang harga 215 juta mulai karna promo itu. Dan kios masih ada dua unit lagi. Ketemu lagi dengan dia lagi, dia lagi, jangan lupa di-subscribe. Oke, tatunggu ya di telpon, jangan sampe nyanda telpon. Riverview Residence JBK. Oke, kang. Halo, baku dapa le deng kita. Yance Gosal tadi soalnya taputus. Nggak tahu ada apa, tiba-tiba putus. Eh, enggak. Tadi ada kebetulan tamu teman marketing. Nah, kita mo se terus dulu cerita ini tentang Riverview Residence JBK yang ada isinya apartemen, kios, dan ruko. Nah, itu dia pe isi Riverview Residence JBK. Nah, kita sekarang bajual itu, ada apartemen, ada ruko, dan kios. Mo tau dia pe lokasi? Pe dekat skali deng kampus Universitas Presiden. Pe dekat skali deng kampus Universitas Presiden. Deng tol pe dekat, cuma baputar so sampe. Subscribe jo, kang. Nah, ini kita mo bacerita deng tanta-tanta, deng om-om, deng nyong-nyong, deng keke-keke. Soalnya ini pe bagus dia pe nilai investasi pe tinggi karna dia pe lokasi ada di tenga-tenga kawasan industri nasional, JBK, MM 2100, kawasan Egypt, Lippo, Hyundai, dan Delta Mas. Nah, itu nilai tambah dan juga tinggal basorong sadiki so sampe di kampus Universitas Presiden. Kampus Universitas Presiden baputar sadiki so sampe di tol. Nah, itu nilai tambah daripada Riverview Residence JBK. Mo tau ini proyeknya sapa? Ini proyeknya dorang Jababeka deng PP Property. Ini so terkenal, dua-dua so terkenal, dorang bakumpul jadi satu, biking proyek Riverview Residence JBK. Makanya kita sekarang bajual itu apartemen, ruko deng kios. Jadi jangan sampe ndak babeli tu apartemen deng ruko deng kios. Telpon jo pa Yance Gosal di WA 082260211826. Jadi kita sambung terus ini. Jadi kita mo kasi tau pa orang-orang biar dorang tau ada apartemen yang paling murah di Jababeka, Cikarang, Bekasi, to. Sekarang telpon jo pa kita dan jangan lupa di-subscribe. Terima kasih jo. Oke. Oke, jangan lupa jo. Oke, terima kasih ya. Jang lupa pa kita. Oke, terima kasih.